Hello everyone, aji bi good morning. Aji bi kheti te ahi kena ase. Aji toh kheti te kam bishi ase, etu para morning jaldi ahi jaise. First khalua ki khabole ase, etu banai lobo, ena kuri kena he kam kura shuru kuribo. Khalua toh hoile bhat toh ghor para pakai kena anishe. Aji toh etu pakai kena khabole ase. Alu, aro suka mangso, aro tomato, raja marcha, etu la chutney banabo. Jui bi jalai dishe. Etia sabji bana start kuribo. Sabji bana pichete, bhat kha pichete he kam shuru kuribo. Etu bagan sob sapha kuribole ase. Etia sabji paka start kuribo. Sabji bi kati kena ready hoise. Etia pani dhali dibo. Etia etike pakibole rakhi dibo. Bhat bi khai loise, etia kam shuru kuribo. Aji laga kam toh hoile raja marcha la ghas sapha kuribo. Raja marcha sob jungle jungle hoi kena ase. Yate ase raja marcha khan toh. Yate para sob marcha bi na dikhi hola. Sob jungle hoi kena ase. Enika he ase. Etia yate para start kuribo, kuribole. Bhendi bi lagai kena ase. Center center te bhendi lagai dishe. Etia etu khan sob sapha kura shuru kuribo. Aji la kam toh hoile etu he ase. Etu toh watermelon ase. Sob jungle. Sabi de, raja marcha bi sob sapha kuri kena hoi jaise. Hoile bi marcha toh sob jungle para sob enika bia kuri dishe de. Etu bi colour ase. Aru etu toh watermelon ekta ulai ase. Sob marcha phane ahi thakishile ephane. Toh moi sob upor phane jabole dishe, upor phane he jabole. Bhindi bi sob sapha kuri loishe. Bhindi bi kunaba toh eman dangor hoishe. Guti bukibole ase. Marcha toh sob bia hoishe. Eman eman he ase. Kunuba he olop dangor hoishe. Yate bi, yate bi sob sapha kuri loishe khotom. Etia Etu te kiba dali bole ase, dhan chamra laga kher. Etu toh, etu chutney kha laga guti. Etu ki koi o? Nagada loile bi chutu wala toh, chutney kha wala toh. Etu bi dangor ase. Etia dhan chamra anibo. Dhan chamra toh yate rakhi ase. Etu dhan chamra ase etu bi. Etia etu ke dalibo. Etia etu lagabo, ekta khatam. Dhan chamra bi laga la khotom hoi jaise. Sob enika he lagai dise. Sob enika he lagai dise. Aru etu tu olop first te lagaise, raja ase etu bi. Pani bishi howa para sola etu tu he muri ase. Etu tu olop age te laga wala ase. Yate ekta toh guti dhuri ase de. Tinta olai na ase. Raja he ase etu bi. Etu toh olop age te laga la ase, utu toh second time la ase, etu first wala ase. Aru yate toh green chilli ase. Etu toh purana ghas ase, ja sal laga. Etu para eman jaldi guti dhuri loise. Aru etu toh Simla mirch ase, capsicum. Ghor te terrace te bishi howa para moi yate bagan te ani na lagai dise. Guti dhuri ase. Etu green chilli ase. Toh aji laga toh kam etia khotom hoise. Etu he thakishe aji laga kam toh. Apni khan bi kenika lagishe moi laga marcha bagan comment kuribi de. Bye.